Mwebwe rero murafise ico mwotubwira muri expérience y'iterambere, twe dukuze, kugira ngo natwe turabe ko tutohindukira tukiyubura tukamera nkamwe. Kweri murazobaza nk'abarya abantu nzu yatwara OBR, urya arafise agafeza, abagabo, urya arirondera rwose, yiga muri kaminuza, canke secrétaire général w'umugambwe CNDD-FDD, urya yari yaranje amadeyade yose, yaba yayamaze vendredi vyaherana kugira asabe naca agenda yagarukana ikamyo y'akambaranga n'ibiharage dimanche, isoko yaba yayironse abafurumisa. Hariho abakanura kamere, hariho abo mbona bandisezeranye. Muri ibi bihe turimo, Ayiga yagabaniye ibiciro ku bipfuza kwamamaza ivyabo. Uri umudandaza cyangwa ukora akazi kariko kose, kaze muri Ayiga News ibafashe gushyitsa kure ibyifuzo byanyu. Menyekanisha ibyo mukora biciye mu majwi kumwe n'amasanamu meza atahandi uzobisanga uretse muri Ayiga News. Mbega woba ufise icyo ubaza? Twandikire cyangwa uduhamagare kuri 671817115. Turaboneka no kuri Facebook, Instagram, YouTube ndetse n'izindi mbuga mu kwandika Ayiga News. Ntucikwe n'aya mahirwe. Ayiga News gituma ibintu byanyu bimenyekana isi yose. Kuri kuvuga ngo ni ingorane, ngo ndashonje, ukaguma widodoma, ndashonje, urashonje nyene, ni ingorane. None igare ingene muhangana n'izo ngorane? Uvuze ndakenya amahera, urayakenye nyene, ni ingorane. Hangana n'izo ngorane uronke amahera. Naho kirya gihe ururirimbo ntirwari chômage, chômage. Abantu benshi nayo ngo kutagira akazi. Kubera iki? Akazi n'igikorwa ntibisa mu Burundi. Ngo mpa akazi, mugabo igikorwa uragikora. Chômage si ukubura ico ukora. Barya ba universitaires ntibari babuze ico bakora, hanyuma bagaca bakirondera, ntibakironse, ntibahejeje kuduha témoignage ko bakubura. Je nkurikirana ama témoignages baguma baza barambwira urwaruka ngo hariho ari muri doctorat agiye gukubura ahakorera uwahora yiga muri kaminuza yahejeje baccalauréat, hanyuma baca bavuga ngo burya abagiye kwiga médecine kugira uzoze gukubura ngaho iwanje. Urumva ingene amutwenze? Ni ukuvuga mu mutwe ni wa mupore wa kera, muga ntiyamenya. Hagira urashobora kuvuga uti sawa, uti wewe undusha kwicara kuri iyo ntebe izunguruka, muga nanje ku mufuko ndafise n'akazoza ndagafise, mugabo we niwapasura uzoca uja gupfa. Mugabo umuntu w'umwiza atunga ntiyigera apfa, aguma abandanya. Urwaruka mwebwe ubu nimwe mufise expérience y'iterambere ry'igihugu. Ntidusubire kubahenda, twebwe ntacyo dufise twabahayira, muga mwe murafise ico muduhayira. Mwebwe rero murafise ico mwotubwira muri expérience y'iterambere, twe dukuze, kugira ngo natwe turabe ko tutohindukira tukiyubura tukamera nkamwe, kuko mwebwe mwabonye vyinshi, mwarigishanije ubwa mbere, murabona yuko wigishijwe uramenya. Mwaramenye kwicisha bugufi, muragenda muricara, mwicarana n'aba paysans bamwe mukoresha, murayaga, kandi mwari muciye ubwenge, muremera muricarana. Hariho abandi ntashimiye cyane, urwaruka rwo muri diaspora. Urwaruka rwo muri diaspora ntabwo ruri burya, naho PAEEJ ngaho yari kurigisha rujya rwaruka kuza nabwo gukora imigambi ngaha mu Burundi, ni icigwa rwari ruzanye. Kumubona gusa yagiye muri secteur primaire avuye mu gihugu gitunze kijya, n'icigwa gikomeye cyane. Nabo burya baratwigishije, kuko twaciye tubona yuko finalement n'uri Buraya ataca turushije, n'ikimenyamenya avuye i Buraya aje ino kwiteza imbere. Uvuye i Buraya ari inzaza, uca umenya ko hariya nta kigenda. Ndashimira n'abarwaruka rw'abamenyeshamakuru. Rwaruka rw'abamenyeshamakuru, bakomera amashyi kabisa. Aho abandi amakuru yabo haba isanganya ahitwa naka, hapfuye aba a, hakomereka bangana uku, habaye umusuma y'ivyo aha naka, abo n'abafise imyaka irenga 55, niyo makuru yabo agezweho. Mugabo ibinyamakuru vy'urwaruka ryabaye ishuri. Barumvise za mpanuro natanga ko ibinyamakuru ubu tugiye kubona ari ishuri. Abarenze imyaka 55 amakuru yabo nayo kubika, urwaruka narwo amakuru yabo nayo kwigisha iterambere kuvuka. Mwebwe muvuga umwana yavutse, uyu mwana turazoba icabwenge, harimwo iki twamubonye ariko aratwenga amaze amezi 2. Mwe nivyo kubera mubona imbere, abandi nabo mwumva twibereye muri deye, nta kundi tubona bapfu nakandi baramukiwe, naje ndamukiwe. Ejo twajya tubivuga kuri kandi barabaza. Ibinyamakuru rero vy'urwaruka byarabaye ishure gushikamo nabigwira biriko birigisha. Hariho ivyo ntaragendera ngo mbone, ahubwo sinzi igituma mutarasaba ikiganiro. Umukubito twarabonanye irifo ko ibi binyamakuru muza muratanga ama interview, mutanga n'abadafise ivyo bavuga kugira tubatwenge, bamwe barondera baca banga. Urabona inzego ubu baravuga abashikiranganje kabisa. Abashikiranganje mwishimire, ubu ndabona muriko muravuga kuko murafise ivyo muvuga, kubera hariho imbona kazoza. Kandi mugitabaho kandi mugire muba muvuga nawe mwamuvuga iki? Ubu uravuga uti mu bushikiranganje bwacu turiko dukora ku mbona kazoza, tuja aha n'aha, ubu turiko turaba ko twokora ibi. Ubu urafise ni vyiza cane. Uko rero niko tuba transformé, kandi ntitubitinye. Twebwe dukuze ntitubitinye. Kugira uronke amazi meza, ubwa mbere kera twavoma mw'iriba, tugatwara akato tuvoma. Uno musi urwaruka rw'ubu ntiruzi iriba ico arico, yari imbizi ikaza ukabona amazi atosorotse ameze neza, akaba ariho uca utega akuvomesha. Hama dufata ingingo yo gukora rusengo, gukora urusengo. Rero ubu tovye iriba, ubu ritovye kabisa, kuko baza kuribomora ukamenaja ivyondo bikaba ivyondo. Ubu biraba yovuga ngo ntibizopfa bivuyemwo amazi meza. Hanyuma rero ugaca wubaka, ukamenaja neza, amazi mabi agaca aza aratongana, ukagenda amabi agenda, haza meza gushikaho hazodomena meza gusa. Namwe rero burya niko bimeze. Igihe PAEEJ ariko iravuka nyene, abantu babona umenga ni ugutoba ivomo, ayo mahera yononewe iki, igize iki, ni ugutoba ivomo. Mugabo ntibamenya ko turiko turema bishasha. Ivyo bishasha nivyo bizotugira abashasha na twebwe. Mwebwe rero urwaruka, mwebwe mugiye kutugira abashasha kuko tugiye kubigana. Ntiwobona umujene nka Mutima yahevye akaza agaca yiruka kwirimira. Uno munsi rirwa aranyereka utuvideo ari mu mirima harya, je ndanezerwa cane. Ubu manuka uje kugira comédie weekend gusa, nayo iyi minsi y'imirimo uri mu murimo nyene, ndavuga ari mu gikorwa. Ibirya byose jewe birampa icizere, kuko hariho uwundi muntu burya abantu aba hajya Mutima afise rirya tongo umenga ni vyande, aba impande yaho akavuga ati umuntu umujene yavuye i Bujumbura arandushije kwimbura kweri, aca amaramara nawe agaca abikora. None ntiwumva ko urwaruka rudutransforme? Erega nuko nyene agakwavu wabona umenga nta kirimo, urwaruka rubwiye rubigiyemwo, twese twaciye tubona ko harimo ikintu. Urumva rero nimwe mutwigisha. Rero mukomere ku muheto, kandi abakuze ntibabitinye, kuko urugwaruka ariko ruturema rukasaba iwacu ni inkoni. Ahubwo ubu abakuze twoca tugira icizere ko turonse inkoni twishimikiza ikibasha nayo. Twebwe turiko turunama, urafise uwo uzokwishimikiza, kuko ntazokwemera kupfa nabi kwa kurya imvi utamurimvana. Aha rero turiko dukora ubwo rwaruka kugira ngo rukure, kugira nabwo ntiruze ruturya imvi. Aha rero urumva n'abakuze ntibacike intege, ahubwo ntibagire inguvu, kuko bararosa ari inyuma yabo. Tubigane, tukore ivyo twari twarase gukora, tugaruke tuve mu bupwani. Ubu rero urumva je ndi muri kaminuza naguma nironderera. Je rero narironderera kwe je naricara mu kiruhuko, je naca nja gufyatura amatafari aho umuhede maso, nkazogaruka kw'ishure mu kw'icumi, kuko twari dufise uburuhuko burebure, nkazogaruka nifitiye ku mufuko nk'15,000. None ufise 15,000 Amstel kugwa 55, mwumva uba ufise amahera angana iki? Naca nza rero tugiye gufata buruse, abo twiga hamwe barabizi kuko nakunda kubaderanje, najya rutonze kuri poste. Ije murantwenza, nta mwiyanikiye ubuzima bubuzeye ngaha aha aha. Ningoje kubasorera, turaja rina muri kandi ngo tugende, turaza gushikirwa kweri. Je nari ifise kandi twebwe groupe y'iwacu twese twari dufise kabisa. Ababa muri JH ijya bloc 4 kweri, mwazobaza nkabarya abantu uzuye atwara obere. Ujya arafise agafeza abagabo, ujya arirondera rwose, yiga muri kaminuza canke secrétaire général w'umugambwe CNDD-FDD. Ujya yari yaranje amadeyade yose, yaba yayamaze vendredi vyaherana kugira asabe naca agenda yagarukana ikamyo y'akamaranga n'ibiharage dimanche, isoko yaba yayironse abafurumisa. Hariho abakanura kameme, hariho abo mbona bandisezerana isezerano ujya twiga no kuri athénée muri secondaire, yafurunisa ibitoki hajya kuri kaminuza turi muri secondaire. Iyo rero ukanura ukiri muto, mu bisanzwe urinda usanzwe ukanura, ntiwigera usubiza inyuma. Rero kwa muvuzwe ngo ubuzima bwawe ku mushahara ngo ntibarankora mu ntoki, ugiye ukava ngo ngurananani ndafise shida ngo ya 50 000, ngo reka nanje ntibarankora mu ntoki, mugaca mubura muri aboro gusa kandi muri abadogiteri. Ibibazo muri abadogiteri mukabura muri aboro babiri. Hariho imigenzo imwe imwe Abarundi, nico gituma mbona ari incabwenge zikomeye cyane. Kandi iyo twe tutanegirija secteur primaire, Uburundi bari igihugu ca mbere giteye imbere ngaha muri Afurika. Baraduhenze kuko kubona abazungu baje dushobora kwicurira isuka, ducura umuhoro, ibikoresho byose dukeneye. Je nasanze Abarundi bari bazi ubwenge. Uno munsi biratugora kandi twarize. Ariko jewe hari ikintu kimwe nama niyumvira, ingene Umurundi yiyumviriye ubwato. Ubwato ntushobora kubazisha igiti, cyangwa isekuru ntushobora kuyibazisha igiti. Akiyumvira yuko azokora ikirimyo, akiyumvira ko azokora imbazo iyo gukora kijya, ni ukuvuga yahereye kumenya ko akeneye ubwato. Kugira uvuye ko ukeneye ubwato, uba uzi ko ukeneye urwagwa uzogana. Urumva utanguye guhingura urwagwa, uti: "None nzogana gute? Ntegereza kurondera ubwato. None ubwato nzoburonka gute? Ntegereza kuronka ico ndamubazisha, giteza kuba ari icuma, imbazo, ikirimyo na forme." Bakamenya forme bagiha. Ntimwumva ko Abarundi bari bazi ubwenge? Umva, yiyumviriye déjà production y'ibitoki, agaca yiyumvira transformation. Nyumva ko ego kera baca bagira troc, commerce. None ntiyari troc? None nk'umuntu ashoye isuka ibuvinza, agaca aza azanye umunyu, si commerce? Bamwe bavuga ngo ama devises, ntimwumva ko yasuka yabaye i devise? None ntakuye hanze igicuruzwa. Abarundi bari bazi ubwenge cyane. Iyo batatuzimiza, uno munsi tuba tugeze kure cyane. Bakubona barakora umujumbu, ivyo gushaza, barashaza. Abadamu ba kera, imiringa barambara aribo bavyikorera. Mugu uno munsi dogiteri angéologie wamubaza uti: "Mbega shaho kwivurira amajahe wapi?" Barayihonyanga arengana. Je ndibuka umuntu yanyeretse bauxite, yari umu journaliste avuye muri Cameroon. Hanyuma baza kuraba ivyo ndiko ndakora, babona amabuye bariko barubakisha. Nibo wanyubabuka yaciye ambaza ngo: "Mbewe bauxite urazi ico arico?" Ase ntabwo bahenda, jewe ico kintu sinari nzi ko coswa canke iterwa, kuko je sinize géologie. Bauxite we ngo ni minerai ivamwo aluminium. Yewe niyo ntayo nzi kwe. Ngo nivyo, ngo ibi nivyo turirwa turimba iwacu. Nca telefona umu géologue docteur: "Nihewe, ni bauxite urazi ico arico wewe?" Ngo: "Yego." "Ni none mu Burundi turayifise?" Ngo: "Rero ko atawurayirondera." Abadogiteri géologie dufise ni umuyoro, mugabo urumva nta n'umwe yiyenteresa kubona itunga ry'Uburundi dufise. Abo baduhenze baciye batubwira ngo le sous-sol Burundi, nibaza ko batavye mu ciga abagabo, iracari mugira ubu, le sous-sol Burundi est extrêmement pauvre. Bagaca batwereka les autres pays ingene zifise ubutare, twe baca bavuga ko dufise ikizuku. Batubwira ko dufise ikizuku gusa. None ubu n'ico kizuku ubu nyene twoshaka twagikuramwo amakara, tugashora za Dubai, tugashora mu bindi bihugu amakara avuye mu kizuku. Mugabo n'ico kizuku kare twari tuzi ko ari ugicana uko nyene. Ariko abakera bari bazi ubwenge, bari bazi ubwenge cyane. Nibwo bwenge rero burya mubona bariko barazuka.